أصلي في صف السبق إليه من القربات. يا رب ارحم من أرشدني واجعله مغفورا حسنات اهداني حسن معاملة ودعاني بسلوك وعظات من يهدي للجنة نفسا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبي الهدى والرحمة نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم ونرحب بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم كيف اهتديت. اليوم معنا ضيف من إندونيسيا يستعرض قصة هدايته حيث كان يعيش وينشأ مع بعض البدع وبعض المعتقدات الخاطئة، وقد هداه الله عز وجل إلى العقيدة الصحيحة. فدعونا نرحب بضيوفي هنا في الاستوديو. على يميني الداعية والمترجم للغة الإندونيسية بالمكتب التعاوني بالسلي الأخ عبد الله حيدر. مرحبا بك شيخ عبد الله. اهلا وسهلا. أهلا بك. ومعنا أيضا الأخ المهتدي للحق أيضا أخونا موسى، فمرحبا بك موسى. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا بالجميع. نبذة مبسطة يا شيخ، نريد أن تذكرنا بشكل عاجل عن عملك في المكتب التعاوني بالسلي بشكل مختصر. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وموالاه، أما بعد. أخوكم عبد الله حيدر دسوقي، إندونيسي الجنسية، وأعمل حاليا في مكتب الدعوة بالسلي كمترجم وداعية. وخلال عملي أقوم بإلقاء الدروس للجالية الإندونيسية، سواء كان داخل المكتب أو خارجه. وكذلك شاركت في بعض الفعاليات الإندونيسيين الموجودة في المملكة. وكمان قمت بطباعة الكتاب ونشرات باللغة الإندونيسية، سواء كان بالترجمة أو إعداد أو تأليف هكذا. وشاركت أحيانا كمان مع الجهة الرسمية كمترجم مثلا في المحكمة وهكذا. وعملي الآخر كمان أستقبل استشارات من الجالية الإندونيسية، سواء كان مباشر أو عن طريق الهاتف، أو حاليا عن طريق الإنترنت، سواء كان استشارة دينية وأحيانا أمور أسرية وهكذا. نعم. ما أدري بالنسبة للشعب الأندونيسي يتحدث بأكثر من لغة؟ اللغات الموجودة هناك في البلاد. طبعا لغة شعب إندونيسي يتكون من قبائل كثيرة. نعم. ولكل قبيلة غالبا لها لغة خاصة، يعني يفهم بعضهم بعض ونحن ما نفهم. نعم. ولكن عندنا لغة مشتركة، لغة وطنية يسمى لغة إندونيسية. اللغة الإندونيسية. أيوة، ومصدرها من لغة ملاوي. وأحيانا يشترك مع شعب ماليزي وشعب فاطاني في تايلاند. نعم. وبروناي. نعم. هم يتحدثون بنفس بنفس اللغة. يعني في فرق بسيط، ولكن يفهم بعضنا بعض. جميل جدا، بارك الله فيك. الأخ موسى لعله يعني يتحدث في بداية حديثه عن نشأته هناك في أندونيسيا، كيف نشأ وكيف بدأت بعض يعني الأمور البدعية معه هناك. Tolong diceritain, disampaikan bagaimana kehidupan di Indonesia dulu, bagaimana perkembangan Anda di Indonesia, pertumbuhan kecil, bagaimana kebiasaan masyarakat, ada nggak perbuatan bid'ah atau syirik di masyarakat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kami dapat hadir di sini berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Saya dilahirkan dari seorang bapak Sahuri. Pendidikan saya SD 6 tahun, SMP 3 tahun, kebetulan SMP Muhammadiyah. Sepertinya sama seperti di Saudi, dan SMA di Jakarta. Itu riwayat hidup saya. Penyimpangan tentang
ibadah di Indonesia. Di daerah mana itu, daerah mana? Di daerah Anjatan Indramayu, umumnya Jawa Barat. هو قال بأنه ولد في مدينة إندرامايو. هذا مدينة جوا غربية تقريبا غرب جاكرتا ب100 كيلو تقريبا. ونشأ هنا ودرس في المنطقة وفي قريته من الابتدائية والوسطى ثم واصل الدراسة الثانوية في جاكرتا. Pada akhirnya saya tidak mengetahui bagaimana Islam itu syariat Islam yang sebenarnya. Selama 6 tahun saya belajar di SD madrasah seperti biasa, SD negeri, ya tentang tahu membaca Al-Quran, membaca An-Tadarus, membaca Barjanji, dan seterusnya selama 6 tahun. Dan setelah masuk ke SMP Muhammadiyah, maka hal tersebut tidak ada, termasuk membaca Barjanji, termasuk berziarah ke kuburan, atau melakukan sesaji-sajian dan ritual-ritual yang seperti itu tidak saya temukan di SMP Muhammadiyah, sehingga sangat bertentangan dengan hati saya yang selama ini saya bangun ajaran dari orang tua saya. Ternyata tidak ketemu di SMP Muhammadiyah, dan saya selalu sering menentang terhadap guru-gurunya. Ya, sebentar. Ya, حين درس في المدرسة الابتدائية بدأ يعني يطبق عمله الديني على حسب ما يعتقده أهل البلد. نعم. طبعا بعضها يعني منحرفة. بالنسبة الصلوات تلاوة القرآن يعني عادي الأمور ماشي الحمد لله، ولكن بعض المعتقدات موجودة وتعرف وطبق وعمل به. مثل عندنا يوجد في قريته قراءة البرزنجي. هذا قراءة البرزنجي لعلكم تعرفون. هذا قراءة المفروض هذا فيه نبذة عن سيرة النبي، ولكن يقرؤونه على حسب التعبدي في ليلة خاصة وبطريقة خاصة. أحيانا يقومون في بعض المناسبة، وكمان يزورون القبور، وهناك في عمل بدعية وشركية. يعني يحددون لها يوم معين في يوم معين في وقت معين وبطريقة معينة. وغالبا ليلة الجمعة. الجمعة، وبعدين يقومون في مثلا حينما يقرؤون الصلوات هكذا. وكمان عادة هم يقدمون يعني يقولون هذا عندنا معروف بمصطلح sesaji. هذا إذا عندهم حاجة أو مناسبة خاصة يقدمون شيئا من الأطعمة ويضعون في مكان معين. في مكان معين يعني يقولون هذا لصاحب هذا المكان. هم يقدمون هذا الطعام يعني الطعام لقبر معين؟ ليس لقبر معين. Biasanya sesaji di mana taruhnya? Biasanya sesaji dilakukan apabila musim panen. Untuk apa tujuannya? Tujuannya untuk mencari keberkahan dari. Bentuknya apa bentuknya? Bentuknya makanan nasi itu yang ditaruhnya di mana? Ditaruh di pematang sawah dan didoakan dengan cara يعني هم غالبا يضعون هذا في يوم الحصاد حينما يريد أن يحصدون مثلا الرز. يضعون هذا في إناء خاص ويضعون في المزرعة ويتركون هكذا ويطلبون من هذه العمل البركة هكذا. هكذا من العادة المنتشرة عندهم، وتعود على هذا واعتقد على هذا. فلما وصل الدراسة إلى المتوسطة وهذا المدرسة اسمها مدرسة محمدية. عندنا مدرسة محمدية معروف يعني عنده اعتقاد صحيح جيد الحمد لله، على الأقل ما في أمور بدعية ومنحرفة. وهو
lama darasa fi hadhihi al-madrasah wa ma wajada hadhihi al-umur yani ma durisa wa ma 'allamu hadhihi al-umur bada yu'arid بأن هذه المدرسة ودخل المدرسة ووجد أن هذه المدرسة يعني لا تدرس هذه الأشياء التي كان يعني يمارسها. أيوة التي كان يمارسها. نعم. بدأ يعارضها يعني ينتقد. Suka apa? Protes atau suka? Saya sering memprotes apabila ada pelajaran kemuhammadiyahan. Sering memprotes masalah sesaji, masalah berziarah ke kubur tidak ada, sesaji tidak ada, atau sholat tanpa zikir. Di Muhammadiyah, maksudnya kalau di NU, ibu saya atau saya itu setelah sholat berzikir bersama-sama. Berzikir bersama. يعني في هذه المدرسة يعني أصلا هم درسوا يعني التعاليم الصحيحة يعني عامة مثلا ما يوجد الطلاسم والأحراز ومثل هذه الأمور البدعية وما يوجد الذكر الجماعي بعد الصلاة. نعم. فلما وجد هذه الأمور عارضه. نعم. عارضه وانتقد بأن هذا يخالف ما اعتقده هكذا. نعم. ماذا حصل بعد ذلك عندما بدأ يعارض؟ Setelah itu gimana? Setelah protes gimana sambutannya? Setelah protes, karena selalu memprotes dan tidak mengikuti, nilai down. يعني تحت. يعني لما استمر على هذا النقص. نعم. وما يعني ما يتبع على تعاليمهم. نعم. فهم أعطونه النتيجة الضعيفة أو قليلة. حصل على نتيجة متدنية. أيوة متدنية. نعم. Terus sampai selesai sekolah di situ. Sampai selesai 3 tahun. ولكن هو واصل الدراسة إلى أن تخرج من هذه المدرسة. تخرج من المدرسة نعم. ما هي ما هي أهم يعني البدع التي كانوا يمارسونها غير التي ذكرتها يعني؟ Bid'ah lain yang biasa dilakukan di kampung itu apa yang biasa sering dilakukan? Bid'ah yang sering dilakukan di kampung saya adalah selamatan 7 hari. Apabila ada kematian, dia bertahlilan selama 1 hari sampai 7 hari. Setelah itu dia baca tahlilan. Yani انتشر في قريته إذا واحد توفي فاجتمع أهل القرية لمدة معينة يوم أو أحيانا إلى 7 أيام وطبعا يقرؤون الذكر جماعة وهم يسمون هذا العمل بتهليلا يعني مأخوذة من كلمة تهليل فيضيفون تهليلا يعني هذا معروف لديهم ولدينا كثيرا غالبا. نعم. ولكن بعد تخرجه من المدرسة هل استمر على مثل هذه البدعيات؟ من مدرسة المدرسة التي تخرج منها. Setelah keluar madrasah Muhammadiyah masih biasa begitu lagi? Saya tidak melaksanakan dari kelas 1 sampai kelas 3, tidak melaksanakan di madrasah itu. Termasuk di kampung saya, sehingga saya banyak digunjing, banyak dicemoohkan dari masyarakat. Apabila datang saya itu aliran Muhammadiyah. Yani kaunuhu yadrus fi madrasah Muhammadiyah wa ahlul qaryah ya'rifuna annahu yadrus fi hadhihi al-madrasah fa yattahimunahu yani bi annahu khalas asbaha mukhalif li mu'taqadat ahlul balad wa hakadha. نعم. لكن المدرسة كانت في وسط madrasah di mana? Di Hargelis, 5 kilo dari tempat saya. يعني تقريبا من قرية في قرية المجاورة تقريبا 5 كيلو فيها. نعم. وإلى متى استمرت معه هذه المعتقدات؟ Terus kebiasaan-kebiasaan itu sampai kapan itu? Kebiasaan itu yang karena saya pernah membaca bahwa ini tidak benar maka saya tidak lakukan. Tapi ternyata banyak juga yang saya lakukan ternyata tidak benar. Seperti bertabaruk, berziarah, menziarahi. Itu terus sampai setelah dari Muhammadiyah masih juga? Yang itu masih juga, karena saya tidak tahu bagaimana tabaruk yang benar atau bertawasul yang benar, bagaimana saya tidak tahu. Saya pernah mendatangi. Tabaruk yang dilakukan apalagi? Tabaruk, tawasul. Tabaruk gimana bentuknya? Tabaruk bentuknya kayak semacam mencari berkah terhadap
tempat-tempat yang dianggap keramat. Jadi berziarah ke tempat-tempat Berziarah yang dianggap keramat. ke makam para Atau wali. bertawasul dengan para wali atau para kiai yang setelah meninggal. Kami datangi di sana, kita berdoa, Datangi apa kuburannya? kuburannya, berdoa dan tidur di sana dengan tujuan Tidur sana juga. tidur di sana Sampai berapa juga hari? antara 1 sampai 3 hari dengan tujuan karena memang tidak tahu bagaimana bertabaruk dan bertawasul yang baik, sehingga saya mengikuti seperti orang-orang yang orang lain mengikutinya. Ya, هو قال بعدما درس في المدرسة هذا حقيقة بدأ يتأثر يؤثر له ويترك بعض العمل البدعية ولكن بعض العمل الآخر لا يزال يمارسه مثل التوسل والتبرك بالأولياء وبزيارة قبورهم ويتبركون بقبورهم وأحيانا يبيتون في قبورهم إلى 3 أيام كي يحصلون على ما أرادوا. هكذا وبعض الأعمال لا يزال يمارسون وبعض الأعمال يعني بدأ هو يعترف ويبتعد من هذا الأمر. بدأ يعني بعض المعتقدات يعني أنه يتركها. أي صح. والبعض الآخر ما زال ما زال متمسك لأنهم بها. ما يعرف أين الحق والباطل في هذا الموضوع ما يعرف. لكن ما دخل مع أحد في حوار معين عن العقيدة الصحيحة أو قرأ مثلا شيء عن العقيدة saat itu الصحيحة. belum ada apakah belum pernah baca mana yang akidah yang benar, pemahaman yang benar, atau ngobrol sama orang atau siapa gitu yang ngajarkan? Kalau saya ingat dan saya perhatikan di buku kemuhammadiyahan sendiri Ada. itu tentang tabaruk, tawasul atau berziarah terhadap kuburan para wali itu belum saya baca. Terus Belum kalau saya baca. di masyarakat ada nggak yang Di masyarakat ya hampir semuanya belum masuk tentang nggak ada yang ngasih tahu akidah yang benar, yang ngasih belum, tahu belum. antum nggak ada yang ngasih tahu ini nggak benar tabaruk begini tahu begini nggak ada. belum ada. هو قال بأن في المدرسة مهما كان يحذر الأمور بدعية ولكن الذي يتكلم يتطرق الموضوع هذا مثلا توسل التبرك ما يتكلمون في هذا الموضوع. وهو ما يجد أحدا يصححه ويعلمه هذه الأمور. نعم. كذا ولذلك يستمر على هذه العقيدة وعلى هذه الاعتقادات هكذا. نعم. طب إلى متى استمرت؟ هل يعني دعاه أحد معين إلى العقيدة الصحيحة؟ هل قرأ يعني كتاب معين؟ متى بدأ يترك يعني جميع البدع والخرافات؟ Kapan mulai itu semua dipahami ternyata keliru dan ditinggalkan segala macam? Setelah saya menjadi TKI ke Arab Saudi, di situ saya baca buku-buku yang terbitan dari Jaliyat atau ulama-ulama bin Baz, Muhammad bin Baz, Syekh bin Baz. Maka saya sering merenung tentang kebenaran akidah tauhid, khususnya tauhid. Ternyata itu banyak kekeliruan yang telah saya lakukan, dan mungkin orang tua saya, kerabat keluarga saya sampai sekarang melakukan itu. Itu pun saya belum yakin benar, karena banyak dari terbitan yang lain tentang khilafiyah. Sehingga saya hanya sekedar ngambil tengahnya saja. Sekiranya baik menurut diri saya, sebagai pengetahuan saya, maka saya ambil. Apabila tidak, saya tinggalkan. Tapi itu masih berproses. Masih proses, masih mencari jati diri tentang Islam yang sahih. هو قال بدأ تغير الحقيقي والكلي حينما جاء إلى المملكة للعمل. فأول ما يعمل أو أول ما يحصل به هو قراءة الكتب الموجودة الذي يستلم من مكاتب الجاليات ويقرؤون كتب التوحيد خاصة
يقرؤون مثلا الكتاب للشيخ بن باز، فحينما يقرأ يجد وجد المخالفة الكثيرة الذي ارتكبه هو وأهله، ولكن حتى هذا الحد لا يزال يتردد. نعم. متردد في ترك هذه البدع. أيوة، في ترك هذا البدع، لأن كمان هو يسمع هنا وهناك الخلافيات وهكذا. نعم. ولكن هو يرى على ما حصل في نفسه، إذا كان يرى في نفسه أنها جيد أخذه. نعم. وإذا يرى نفسه أنه غير جيد ما أخذه. يتركها. وماذا حصل معه؟ Terus bagaimana setelah itu? Setelah itu saya bekerja di Riyadh, Arab Saudi. Sebelumnya di mana? Sebelumnya di Al-Basair. Basair di mana? Basair dekat Al-Baha, Sab Al-Alaya. Jadi di sana nggak pernah ngaji, nggak pernah. Di sana tidak ada satu orang Indonesia pun. Tapi buku-buku dapat. Tapi buku-buku nyampe ke sana. Ini kan huwa kan fi Abha, ya'mal fi Abha. Huwa bas yaqra al-kutub. Ma hadar fi durus, lianna ma yajid huwa durus al-Jaliyah Indonesia kan. نعم. كان في بشائر. نعم. Ini bas هو يحصل على المعلومات هذا عن طريق الكتاب. نعم. ثم بعد ذلك ينتقل العمل، انتقل إلى الرياض للعمل. نعم. Setelah di Riyadh gimana? Di Riyadh tahun 2005. Namun saya sampai informasi Jaliyat Robuah pada tahun 2009. 2005-2009 ngapain aja? Nggak ada. Di situ karena keterbatasan informasi sehingga tidak mendengar bahwa ada Jaliyat di Jaliyat Sule walaupun dekat. Lebih mendengar Jaliyat Robuah dari selebaran yang disebarkan. Masuk ke Jaliyat Robuah kurang lebih tahun 2009 akhir. Kita masuk ke sana memasuki level pertama. Level 1 sekolah ya. Sekolah di Jaliyat Robuah. Dan di sana pelajaran tauhid tentang makna dan syarat la ilaha illallah itu yang membuka bahwa tauhid yang benar adalah yang saya pelajari di Jaliyat Robuah. Baik. Makna dan syarat la ilaha illallah. Makna dan syarat la ilaha illallah. يعني ثم انتقل إلى الرياض للعمل في السنة 2005. نعم. ولكن حينئذ ما بدأ أن شارك في الدروس، فبدأ أن شارك في الدروس في 2009، يعني فترة طويلة تقريبا 4 سنوات أو 5 سنوات. نعم. وبدأ التحق بمكتب ربوة في هناك درس دراسات نعم. للجالية. نعم. وهو شارك في هذا. لهم درس معين هو درس مكثف هناك موجه للجالية الإندونيسية وللجاليات، ولكن يوجد للجالية الإندونيسية. نعم. والتحق بهم. نعم. ثم يعني هناك يقام الدرس بحسب فصول، الفصل الأول الفصل الثاني هكذا. نعم. جميل. يعني ثم لما سمع وتلقى المادة عن التوحيد. نعم. يتعلم عن معنى الشهادتين، معنى الشهادتين معنى لا إله إلا الله، فشرح صدره وبدأ يتيقن بأن هذا هو المنهج الصحيح والعقيدة الصحيحة. نعم. بدأ يسأل يعني هذا الداعية الذي كان موجود في الدرس، هل بدأ يسأله عن بعض المعتقدات، بعض البدع التي كان يمارسها؟ Apakah ketika itu nanya keyakinan-keyakinan atau praktek yang ada di tengah masyarakat, ditanya nggak ke gurunya? Oh ya jelas, saya selalu menanyakan tentang praktek-praktek di masyarakat khususnya umumnya di Indonesia yang menurut makna dan syarat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sangat bertentangan sekali. Ya, lama ta'allama hadha ma'na wa la ilaha illallah wa syurutuha, arafa huwa bi anna hadha yukhalif ala ma taqadahu Indonesia wa ma rasaw ahlu qaryati, falidhalik daiman huwa sa'ala al-ustadz an hadha al-mawdu'. نعم. هل وجد صعوبة معينة مثلا في ترك بعض البدع التي كان يمارسها؟
Ketika memahami itu semua, kira-kira merasa berat nggak meninggalkan kebiasaan yang sudah biasa? Untuk saya tidak merasa berat karena memang merasa yakin sekali bahwa segala sesuatu kita beribadah yang pertama adalah ikhlas dan iktiba, mengikuti apa yang diperintahkan Allah dan Rasulnya. Dari situ kita bisa mencari poin-poin mana yang bertentangan dengan makna dan syarat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka dari situ kita banyak mencari titik temu antara kebenaran dan kesalahan. Terutama saya sampaikan terhadap orang tua saya yang sampai saat ini juga masih melakukan ritual dan bid'ah, tapi belum berhasil. Wa qala binisbati lahu tarku hadhil mu'taqadat wa hadhil al-amaliyah laysat sa'bah. Ini sahla ba'dama fahima hadhil asya. Ini ba'dama fahima ma'na la ilaha illallah wa muqtadayatuhu wa hakadha yafham khalas hadha al-umur صالحة وهذا أمور مطابقة للسنة وهذا أمور مخالفة. ini ليست صعبة لديه. ولكن الصعبة لما حاول أن يقنع أهله وخاصة والديه كي يترك هذه الأمور حتى الآن وإن كانت الجهود مستمر ولكن لم يؤثر بعد. يتواصل معهم عبر الهاتف أو ذهب؟ Gimana, ngomong di telepon atau ke orang tua? Kebetulan 1 tahun yang lalu saya pulang cuti dan apa yang telah saya pelajari di Jaliyat Robuah dan terhadap kepada guru-guru di Jaliyat Sule, Ustadz Haidir, dan Jaliyat Nasim Abu Jiyad, dan di tempat-tempat lain ternyata bahwa ustadz-ustadz itu melakukan seperti halnya sama seperti yang dilakukan di Arab Saudi. Tauhid di mana itu? Umumnya di Arab Saudi, ya. Seperti Abdullah Haidir dan sebagainya itu sama. Tauhid yang mereka sampaikan sangat mengena. Nah, terus ketika pulang ngasih tahu orang tua? Ketika pulang saya berusaha memberikan pemahaman terhadap orang tua saya, mertua saya, dan yang orang-orang terdekat dari saya tentang yang paling mendasar adalah sebelum sholat kita melakukan sholat dengan membaca usuli fardhol maghribi dan seterusnya. Saya sampaikan bahwa sholat adalah diawali dengan niat, sedang niat adalah di dalam hati tanpa diucapkan. Dan yang lain masalah tahlilan 1 hari, 7 hari, 40 hari, 1000 hari dan seterusnya, saya sampaikan bahwa itu adalah sesuatu yang sangat bertentangan dengan akidah. Karena pada zaman Rasulullah masih hidup pun tidak melakukan itu. Artinya dia melakukan sesuatu yang bid'ah, tanpa dalil, tanpa dasar. Ternyata respon itu ya sampai saat ini belum ditanggapi. Katanya bagaimana kalau seandainya tidak melakukan itu, maka dianggapnya tidak bersolidaritas terhadap orang-orang yang meninggal itu, keluarganya. Bukan في العام الماضي ذهب للإجازة في إندونيسيا تيقن في نفسي بأن ما درس في المملكة في الرياض وكان شارك في درس في النسيم في الربوة في السلي ولما وجد بأن المدرسين الموجودين في هذه المكاتب يعني يعلمون نفس الأشياء في التوحيد فتأكد هو بأن هذا هو الطريق الصحيح وخاصة بعدما تعلم عن معنى الشهادتين بأن العبادة لا بد أن يبني على الإخلاص والاتباع فهذا أصبح من معتقداتهم. فلما سافر إلى إندونيسيا وأخذ إجازة في إندونيسيا بدأ هو
يخبر ويعلم أهله خاصة والديه بأن يترك بعض الأشياء الذي يمارسونه مثل مثلا التلفظ بالنية. Ini هم يتعودون حينما أرادوا أن يصلي يتلفظون بالنية والصلي كذا ويقول بأن هذه الأشياء غير موجودة ولم يأمرها رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكمان الاجتماع بعد وفاة أحد يوم أو أسبوع أو 40 يوم أو بعد 1000 يوم هكذا بشكل محدد. محدد. هو يقول بأن هذا الأشياء ليست شرعية لأنه لم يأمرها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكن حتى الآن الوالدين ini لا يزال على ما كان ويقول بأن هذه الأشياء من ضمن معاونتهم يعني معاونة الموتى يعني بأنه إذا تركنا هذه الأشياء معناه نحن نتركهم هكذا بدون مساعدة وبدون هكذا. نعم. هكذا هذا من معتقداتهم. نعم. ووجد منهم تجاوب يعني أو رفض تماما. Gimana kira-kira respon mereka, marah atau menolak habis-habisan tapi atau masih belum bisa meninggalkan tapi masih mau mendengarkan? Respon mereka karena sekarang banyak orang supir atau pegawai Indonesia yang ke Arab Saudi sekurang-kurangnya banyak mendengar, atau para jamaah haji yang secara langsung praktek di Mekah, bagaimana cara sholat di Arab Saudi, cara sholat di Mekah atau Madinah, semua dia menyaksikan bahwa tanpa adanya usoli atau tanpa adanya zikir bersama dan seterusnya, sehingga untuk saat ini semakin berkembang, semakin paham bahwa itulah agama yang sahih. Berarti menerima untuk yang masalah itu. Masalah itu menerima dalam hati tapi tidak masih bisa meninggalkan secara total. Artinya faham ya. Paham. Yani fi tajawub walakin la yazal mahdud بحيث بدأ يفهم بأن هذا الموضوع يعني ماذا غير مطابق لشريعة الإسلام بعض المواضيع لأنه كمان غير أن يسمع من ولده هو كمان يسمع من غيره. هناك العمالة الإندونيسيين الذين جاءوا من المملكة كمان غالبا أو عادة يأتون بنفس الفكرة كذا. وكمان من الحجاج الإندونيسيين لما شافوا طريقة الصلاة في الحرم مثلا ما يوجد هناك تلفظ بالنية وما يوجد الذكر الجماعي بدأ على الأقل هو يفهم بأنه هو الموضوع ولكن يعني قد يجد الصعوبة في تركها بحسب الاعتقادات مع استمرار الجهود مع الاستمرار إن شاء الله. إن شاء الله بإذن الله نتمنى أن يتغير يعني إن شاء الله بإذن الله يجد تغير كبير نحو إن شاء الله العقيدة الصحيحة والصافية. في ختام هذه الحلقة نريد أن نوجه في دقيقة واحدة رسالة إلى من يحمل بعض البدع والمنكرات في عقيدته. Mungkin ente bisa kasih pesan kepada orang yang biasa berbuat bid'ah. Kira-kira apa pesannya yang dapat disampaikan? Saya mohon maaf terhadap para pelaku bid'ah, para pembuat dalil yang tidak sahih, para pelaku-pelaku ziarah kubur atau bertawasul dengan orang-orang yang sudah meninggal. Saya berpesan dan berharap bahwa Islam dibangun dengan iktiba, apa yang Allah perintahkan dan apa yang Rasulullah perintahkan. Selain itu maka jatuh pada perbuatan bid'ah, bahkan mungkin jatuh pada perbuatan syirik. Maka marilah kita melaksanakan ibadah beragama Islam dengan secara keseluruhan, tidak setengah-setengah, dan marilah kita beritiba kepada Allah dan Rasulnya dalam melaksanakan ibadah. Nah. Baik, huwa yudzakkir liman wasala fi hadhihi al-umur al-bid'iyyah wa yudzakkir haula bi anna al-Islam yubna 'ala al-ittiba'
طبعا ليس على الأهواء وليس على الأمور الأخرى. فما كان من أمر الله ورسوله فعلى هذا يبنون العمل. فهو دعا هؤلاء كي يعبدوا الله تعالى بما شرع ليس بما ابتدع. نعم. كلام جميل ومختصر من أخونا موسى. وصلنا وإياكم إلى نهاية الحلقة. الداعي والمترجم للغة الإندونيسية بالمكتب التعاوني بالسلي الأخ عبد الله حيدر، شكرا لك لهذا الوقت الثمين. عفوا. وشكرنا أيضا يمتدي إلى أخونا موسى. عفوا. شكر الله للجميع. أما أنتم أعزائي المشاهدين فنأمل أن تتابعوا بقية الحلقات في الأسابيع القادمة، شاكرين لكم متابعتنا في هذه الحلقة. دمتم في حفظ الله ورعايته. ووقفت أصلي في صف السبق إليه من القربات. يا رب ارحم من أرشدني واجعله مغفورا حسنات اهداني. حسن معاملة ودعاني بسلوك وعظات. من يهدي للجنة نفسا فعليه الرحمة والبركات.